Hrơi anai hrơi tlâo tŏ tui hrơi Khua pơƀuh pơrơđah. Ta hmư̆ hiăp Khua Yang Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Markô pô mơyang. Črăn 6, mơ̆ng glông 45 truh pơ 52. Laih brơi kơ 5000 čô ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng, lơ̆m anŭn mơtam Yêsu Khua pơgô̆ ƀing čuăt tui đĭ sŏng nao hlâo pơ Betsaida, kơplah Ñu pơgleh ană plơi pla. Laih lui ană plơi, Yêsu Khua nao pơ čư̆ đăm mơyơr lĕ. Tơtlâo, sŏng truh tŏng krah ia anai. Ƀơi lŏn, dŏ hơjăn Yêsu Khua đôč. Yêsu Khua ƀuh gơñu run ran jao tơnap, yua kơ hmâo angin pưh gleh. Lơ̆m mơnŭ tơyŏk blung, Yêsu Khua nao pơ gơñu, rơbat ƀơi čơlah ia. Ñu kiăng plĕč nao hlâo kơ gơñu. Ƀuh Ñu rơbat ƀơi čơlah ia, gơñu mĭn atâo hăng ur kraih. Yua kơ abih gơñu ƀuh Yêsu Khua hăng jing huang kơtuang. Yêsu Khua pơhiăp tŏm gơñu mơtam hăng laĭ kơ gơñu: Hơĭn bĕ, Kâo pô lah, anăm huĭ ôh. Hăng Yêsu Khua đĭ sŏng tŏm gơñu, angin hơđong mơtam. Gơñu lăng gleng suăk suăk kơ tơngia, yua kơ gơñu ƀu hluh ôh bruă mơsĭ ƀañ tơpŭng, yua mơ̆ng pran jua gơñu khăng arăng. Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp. Hiăp Yêsu Khua ƀing ta phrâo hmư̆ anai ngă gơ̆ng brơi kơ ta. Yêsu Khua hmâo kơtruh đôč lah. Ñu rơbat ƀơi ia, ƀơi čơlah ia, đăm mơ̆ nao pơ ƀing čuăt tui. Samơ̆ ƀing čuăt tui Yêsu Khua ƀu thâo ôh, hluh ôh, ñu mĭn ñu bưp atâo. Anŭn yơh ta đŏk hră hiăp, tơma ta thâo, Yêsu Khua hmâo kơtruh đôč lah. Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai biă, Ñu jing mơnuih biă, Ñu dŏ hrŏm ta. Tơma Ñu gơ̆ ta truh pơ tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh hiăp Yêsu Khua ngă gơ̆ng brơi ta. Yêsu Khua jing Ană Khua Yang Adai biă, dŏ hrŏm ta. Tơma Ñu pơklaih ƀing ta. Kơkuh rơkâo Yêsu Khua brơi ta hmâo pran gưt kơjăp. Hăng kiăng khăp abih pran jua ta nanao. Hăng tơčô čutu Yêsu Khua jing Khua ta, jing Pô pơklaih. Brơi kơ ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Kơkuh rơkâo Yêsu Khua brơi kơ ta tui gưt kơjăp yơh. Yua kơ Yêsu Khua dŏ hrŏm ƀing ta nanao. Lơ̆m ta bưp tơlơi tơnap tơnong, Yêsu Khua dŏ hrŏm ta. Yêsu Khua Ñu laĭ hăng ta: Hơĭn bĕ, Kâo pô lah. Anŭn yơh ta ƀu huĭ huañ ôh, ta iâu laĭ bĕ hăng Yêsu Khua nanao. Kơplah tơlơi tơnap tơnong ta iâu laĭ bĕ. Lơ̆m ta bưp tơlơi tơnap tơnong ta iâu laĭ bĕ. Yêsu Khua čuh alum, ung sru brơi ta. Ta hmâo pran gưt. Yêsu Khua ba jơlan brơi ta găn gao tơlơi tơnap tơnong truh pơ tơlơi hơdip, tơlơi rơnŭk. Bơni Yêsu Khua.